בעזר השם יתברך זענען ממשיך סימן תמ"ז, מיר האלטן דער דריטער חלק פון סעיף ה', די צווייטע שורה פון עמוד כ"ה ובדיעבד. זאגט דער רמ"א ובדיעבד אין להחמיר באלו. מיר האבן געלערנט דער פריערדיגער שיעור, דער מחבר זאגט אז בשר וואס מ'האט עס געזאלצן מיט נישט קיין איבערגעקוקטע זאלץ, קען מען מיקל זיין עס עסן פסח ווייל מ'זאגט נישט חוזר וניעור. דער רמ"א איז מחמיר דווקא אז מ'האט געשווענקט די פלייש. קישקעס העלפט נישט שווענקען, זאגט דער רמ"א ס'אלץ לכתחילה. אבער בדיעבד אין להחמיר באלו, אז מ'האט שוין געקאכט די זאכן פסח, און מ'האט עס פארגעסן צו עס אפוואשן פריערט, מ'האט גערעדט דער פריערדיגער שיעור מ'דארף עס וואשן דריי מאל, עס מדיח זיין, עס רייבן, און מ'קען עס נישט האלטן ביז נאך פסח, נישט ווען קיין פריש דאס אמאל, ס'וועט ווערן פארשטונקען ביז נאך פסח, דארף מען עס נישט אוועקווארפן לאיבוד, נאר מען מעג עס בדיעבד עסן פסח. כל שכן אז ס'זיך אויסגעמישט פון דעם אין א צווייטע זאך, איז אפילו ס'איז נישטא קיין שישים, ווערט עס מותר בדיעבד, ס'ווערט בטל בדיעבד, ווייל ס'איז נאר א חשש ספק משהו דרבנן. אבער זאגט דער משנה ברורה, ווי וועט זיין אז אין די קישקעס איז דא קנאבל, וואס די קנאבל איז א דבר חריף, מ'האט עס געשניטן מיט א חמצ'דיגער מעסער, אפילו א ריינער מעסער, נישט קיין בן יומו, איז די קנאבל האט א דין פון חמץ גמור, וואס ס'אסר'ט משהו פסח, דענסטמאל קען מען נישט מיקל זיין אפילו נישט בדיעבד. אבער אנדערע זענען יא מתיר בהפסד מרובה טאמער ס'זיך אויסגעמישט פון די קישקעס אין א אנדערע זאך, אפילו ס'איז נישטא קיין שישים, אויב מ'ווייסט אז מ'האט געשניטן די קנאבל מיט א ריינער מעסער אינו בן יומו, זענען אנדערע מיקל בהפסד מרובה. דאס איז אלעס קנאבל אדער ציבל אזעלכע זאכן וואס ס'ליגט אין די קישקעס. אבער קנאבל, זיי פלעגן מאכן צו רייבן קנאבל, און עס אויסמישן אין די זאלץ, וואס מיט די זאלץ האט מען געזאלצן די פלייש כדי צו טריקענען די פלייש זאל זיך האלטן אסאך. צו וואס האט מען אריינגעטאן דארטן קנאבל? כדי זאל אריינגיין דער ריח אין די פלייש. דאס קען מען יא שווענקען אזוי ווי מ'האט גערעדט דער פריערדיגער שיעור. ווייל וואס דיין פראבלעם? אז ס'דא דא קנאבל וואס די קנאבל האט בולע געווען חמץ, ברגע מ'שווענקט גוט און מ'רייבט גוט די פלייש, אזוי ווי די ברעקלעך גייט אראפ, איז אויך די קנאבל גייט אראפ. וואס בלייבט נאר דער טעם, נאר דער ריח, דאס ווערט זיכער בטל בשישים פאר פסח און ביי דעם זאגט מען זיכער נישט קיין חוזר וניעור. אבער טאקע דווקא אז מ'האט עס אויסגעוואשן פאר פסח און מ'האט עס געריבן, אבער טאמער שוין אריינגעקומען פסח, העלפט נישט קיין הדחה נאר מ'דארף קולף זיין א קליפה פון די פלייש, נאר אזוי קען מען עס עסן. אבל זאגט דער רמ"א, בשומן מהותך בכלי חמץ, אז מ'האט גענומען שמאלץ, מ'האט עס געקאכט אין א חמצ'דיגע כלי, כדי צו עס צו גיסן, צו מאכן פון דעם שמן. אסור מדינא, ס'איז נישט קיין חומרא וואס בדיעבד איז מותר, וואס מ'האט גערעדט ביז איצטער. דאס איז אסור מדינא צו עס עסן, בהנאה מותר. סיידן אם לא היו נזהרין אין צוויי זאכן. אויב מ'האט אכטונג געגעבן צוויי זאכן קען מען יא מיקל זיין. וואסערע צוויי זאכן? איין זאך אז מ'האט אכטונג געגעבן בשעת עשייתו מחמץ. דאס הייסט אז מ'האט גוט אכטונג געגעבן זאל נישט זיך ארויסמישן ברעקלעך פון חמץ אין די שומן. ווייל טאמער מ'האט נישט אכטונג געגעבן איז זיכער אסור. און אפילו ער וויל עס זיפן די שמן מיט א גראבן בגד פאר פסח, פון דעסטוועגן איז אסור, ווייל מ'האט מורא אז דער מחבת, דער סחטן וואס אין דעם האט מען געמאכט די שומן איז געווען א בן יומו, פון די בליעה פונעם חמץ, און מ'קען עס שוין נישט מתיר זיין. נאך א זאך, ושלא התיכו אותו בכלי חמץ שהם בני יומן. איי, סתם כלי אינו בן יומו? משום חומרא דחמץ איז מען מחמיר אז ס'איז נישט גענוג סתם כלי, מ'דארף וויסן אז ס'איז נישט קיין בן יומו. דאס הייסט, אויב מ'האט מהתך געווען שומן, מ'האט צוגאסן שומן אין א חמצ'דיגע כלי, און מ'ווייסט צוויי זאכן, מ'ווייסט אז מ'האט אכטונג געגעבן אז ס'איז נישט געווען קיין שום ברעקל פון חמץ בעין, און מ'ווייסט קלאר אז דער כלי איז נישט געווען קיין בן יומו, די לעצטע 24 שעה האט מען נישט געקאכט אינעם חמץ, דענסטמאל קען מען מיקל זיין, אבער טאמער ס'פעלט איינע פון די צוויי ידיעות, קען מען נישט מיקל זיין. און אפילו איצטער זאגט ער, איך בין זיכער אז דער כלי איז נישט קיין בן יומו, און איך בין זיכער אז ס'איז נישט געווען קיין שום ברעקל חמץ. פונדעסטוועגן, וויבאלד בשעת ער האט צוגעגרייט די שומן האט ער נישט געווען האט ער נישט געמיינט פאר פסח. זאג מיר כל מילתא דלא רמיא עליה דאיניש לא הוה דעתיה. איצטער זאגט ער אז ס'איז געווען אזוי, א זאך וואס ס'ליגט נישט אויף זיין קאפ צו איצטער בודק זיין, שפעטער זאגן וואס ס'איז געווען, קען מען אים נישט גלייבן. אבער ווי זיין האט עס געמאכט קלאר די שמאלץ האט ער מתיר געווען האט עס צוגאסן לכבוד פסח און א חמצ'דיגע כלי שאינו בן יומו. דא, אויב ער ווייסט טאקע די צוויי זאכן, ער ווייסט אז ס'נישט געווען קיין בן יומו און ער ווייסט אז ס'נישט געווען קיין ברעקלעך, דענסמאל איז גוט. שפעטער זאגן אז נע, ס'איז נישט געווען קיין חמץ דא, ס'איז נישט געווען קיין ביומו, העלפט נישט. דארף זיין אז בשעת'ן מאכן האט ער אינזינען אז ער מאכט עס פאר פסח, נאר האט עס געמאכט אין א חמצ'דיגע כלי, און ער האט אכטונג געגעבן די צוויי זאכן קען מען מיקל זיין. אבער מען דארף עס אריבערפירן פאר פסח אין א פסח'יגע כלי זאל נישט ליגן אין א חמצ'דיגע כלי בשעת ס'קומט אריין פסח. אבער דאס איז אלעס בדיעבד. בדיעבד, א מענטש האט געמאכט פאר פסח לשם פסח און האט אכטונג געגעבן די צוויי זאכן קען מען מיקל זיין צו עס עסן. אבער א מענטש קומט פרעגן פאר פסח, איז אוודאי זאל מען נישט צוגיסן שומן אפילו נישט אין א כלי שאינו בן יומו, אפילו מען גיט אכטונג נישט זיין קיין שום ברעקלעך, מען זאל נעמען א פסח'יגע כלי עס נישט מאכן אין א חמצ'דיגע כלי לכתחילה, אפילו ס'ידוע ס'אינו בן יומו. ביז דא איז דער היינטיגער שיעור.